Bezig, Navichan, Mahabikun, Winak, Kunchikop, Sikin, Karta, Cheabak, Hul, Siwan, King, Kichelak. Hace mucho tiempo, antes de la era cristiana, los pueblos de la cultura maya, de Guatemala y México, relataban la historia de la creación. Xutukel Cajeolik. Del nacimiento del sol y la luna. Maguicalaju Guachuleu. Y de cómo germinó el primer grano de maíz. Xutukel Remanik Palok. Y estas fueron las primeras palabras. Los primeros sonidos. Los mayas realizaban pinturas de estas historias sagradas sobre vasijas que guardaban en cuevas y tumbas. Estas pinturas debían guiar a los muertos por los temerarios caminos del mundo subterráneo hasta su última morada de luz. Huecate Navetzig, Navichan, Mahabihun Winak, Hunchikop, Sikin, Kartap, Cheabak, Hul, Siwan, King, Kichela. Nadie te hiera, amor. Nadie te nombre con los labios blasfemos, porque eres el sabio acontecer de tus mayores, el resumen traslúcido de ayeres, que ha dejado plasmada la armonía en todos los contornos y parajes que relucen al sol tu geografía, única en el planeta y amorosa desde la más humilde silla. Dioses mayas, regresen y te amen, fecunden tus entrañas maternales y una raza de héroes te salve. Todos sabemos cómo han bombardeado y ametrallado ciudades, inmolado a mujeres, niños, ancianos y elementos civiles indefensos. En este país pequeño, todo queda lejos. La comida, las letras, la ropa. Oigo pegando mis oídos al mapa vivo de tu suelo que llevo aquí, aquí en las manos, repicar todas tus campanas, parpadear todas tus estrellas. ¿Quién les dio permiso para hacerlo? Ninguno de esta lista interminable que llevo entre las manos dijo: adelante, firmen ese convenio. Mientras tanto, aquí como si nada, se acumularon muertos y desaparecidos y exiliados y odios. 40 años duró el juego. A mí no me fue tan mal, aún estoy viva. Pero esta lista que me hace llorar cuando la leo, es la factura final de aquel convenio. No me vengan con sellos a estampar un cancelado. Aquí no se cancelan los afectos, ni los llantos, ni la sangre derramada, ni la memoria de los muertos. Pequeña patria, dulce tormenta mía, canto ubicado en mi garganta, desde los siglos del maíz rebelde. Tengo mil años de llevar tu nombre como un pequeño corazón futuro, cuyas alas comienzan a abrirse a la mañana. Callado, inerte, en estupor profundo, mi corazón se embarga y se enajena, y
y allá, en su centro moribundo, cuando entra el vano estrépito del mundo, la melodía de tu nombre suena. Sin lucha, sin afán y sin lamento, sin agitarme en ciego frenesí, sin proferir un leve acento, las largas horas de la noche cuento y pienso en ti. Y todo el aire que no sabe que es azul, que es nube y que es cielo. Y todo el mar que no sabe que es sal, que es la ola y que es espuma. Y toda la tierra que no sabe que es playa, que es montaña y que es árboles. Y todo el fuego que no sabe que es ardor, que es llama y que es ceniza. Y todo yo, que no sé lo que soy. Si soy mar, cielo, playa o fuego, o todas las cosas que son o no son, que las pienso o que las sueño, o que quizás no sean más que otro sueño que nunca sabré, que nunca sabré quién ha soñado.